أشكو إليك أمورا أنت Исламский образовательный канал ТВ Насихат, делающий наставление, представляет. صبر ولا جلد. Аюб авараг, гӀалайгьиссалам, вукӀана бечедаз цояв. Аюб аварагасе Аллагьас кьун букӀана бечелъиги, цинги лъималги. Гьадин гӀатӀилъиялда хьихьун вукӀана Аллагьас. БукӀанги, гьабщинаб жо кьуниги Аллагьас Аюб авараг гьаб цониги жоялъ Аллагьасе лагълъи гьабиялдасан, Аллагьасе тӀагӀат гьабиялдаса машгъул гьавулев вукӀинчӀо. Гьанже Иблисалъ кигӀан хӀаракат бахъанги Аюб авараг къосизе кӀвечӀеб мехалъ, Иблисалъ хӀасад гьабула Аюб аварагасдехун. Гьанже цониги цо хурхине кквезе бакӀ щвечӀеб мехалъ Иблисалъ тату хвараб гьаб бахун анкьабилеб зодоги гьаб бакӀал гӀодов чӀун чӀолила. Гьанже Аллагьас кӀала гьикъун абула: «Ле, малгӀун, кӀванищха дуда дир лагъ къосинавизе?» Гьанже Иблисалъ абулеб буго: «Дуца Аюб аварагасе кьун бугила, бечелъи кьун бугила, лъимал кьун бугила, кинаб жо кьун бугила, гӀатӀилъиялда тун вугила дуца, гьелъ жинда кӀолеб гьечӀила гьев къосавизе. Гьес дуй тӀад чӀун тӀагӀатги гьабулев вуго, мун рехсолев вуго, дуца гьесие гьеб кинаб жо кьун букӀиналъ. Дуца гьеб жо нахъ босани гьесухъан, гьес дуй гьабулеб тӀагӀат тезе бугин», – абун. Аллагьас малгӀуналде абула: «Гьеб кинаб жо жинца нахъ босанги, гьес дие тӀагӀат гьабизе тезе гьечӀина». Иблисалъ гьарула хӀалбихьизе биччайилаха: «Дуца дихъ ихтияр кье гьесул гьеб кинаб жо тӀагӀине гьабизе, гьесда къварилъи балагь рещтӀинабизе, дуда бихьилаха жинца гьев къосавулев куц». Гьадин Иблисалъ абидал, Аллагьас ихтияр кьола Иблисалъе гьасие, Аюб аварагасе дунявияб зарал гьабизеха. Гьанже гьаб ихтиярги босун Иблисалъ цо къоялъ жаниб кинабниги бекьараб жоги, кинабниги магӀишат Аюб аварагасул бухӀула. Гьаб жоги, кинаб жоги тӀагӀинабун хвезегун бухӀизе бухӀун Иблис унеб буго Аюб аварагасухъе. Иблисал Аюб авараг ватулев вуго Аллагьасе тӀагӀат гьабулев, как балев. Как бан лъугӀизегӀанги чӀун, Иблисалъ абулеб буго: «Ле, Аюб, дур кинаб магӀишатги бухӀун букӀаго, холеги букӀаго, мун гьанив Аллагьасе тӀагӀат гьабулищ вугев?» Аюб аварагас абулеб буго: «الحمد لله الذي أعطاني ثم أخذ مني». Аллагьасе рецц бугила, тӀоцебе дие гьеб кинаб жо кьурав, цинги дидаса нахъ босарав. Аллагьасе рецц бугилаха. Гьадинаб жавабги щун, дагьабги мугъги бекун аб Иблис нахъ унила. Гьанже Иблисалъ Аюб аварагас рукӀула 14 лъимер, микьго васги анлъго ясги. Гьал 14 лъимер цо бакӀалдаги ратӀкӀарун, тӀад рукъи биххинабун киналго хвезарула. Ай, киналго чӀвала Иблисалъ. Гьалги чӀван гьаб мехалъ уна Аюб аварагасухъе. Гьеб мехалъ Аюб аварагас абулеб буго Иблисалъ: «Ле, мун Аллагьасе тӀагӀат гьабулищила гьанив вугев, дур лъималги хун рукӀаго?» КӀиабизеги Аюб аварагас гьалго рагӀаби абула Иблисалда: «Аллагьасе рецц буго, тӀоцебе жиндие кьурав, цинги нахъе босарав». Ле, малгӀун, гьел, Иблисалдухъ абулеб буго Аюб аварагас: «Ле, малгӀун, гьел лъималги, гьеб магӀишатги Аллагьас дидаса нахъ босанилаха, дагьабги гӀибадалъе дун регӀун вукӀине», – абун. Гьадин дагьабги мухӀканаб жавабги щун, Иблис дагьабги пашманго тӀадбуссун нахъ уна. Гьанже Аюб авараг гьадин Аллагьасе тӀагӀатал вукӀаго, цо сужда гьабидал, Иблисалъ гьаб Аюб аварагасул магӀазул къал жаниги кӀалдиб жаниги пулила. Гьалдаса хадуб Аюб аварагасул гьаб тӀом гьорон, гьадин гьоройги бачӀун, къаркъалги гьорон, гьадин унти тӀаде бачӀунила. Гьаб унтиялъ, осфа абураб унти тӀаде бачӀун, гьаб унтиялъ уже Аюб аварагасул черх хӀалакъи гьабун, кутакал захӀматаб унтиялги ккола. Гьадин захӀматаб унтиялги ккун, Аюб авараг мадугьалзабацаги росдал гӀагарлъиялъги кинацаго решение гьабула Аюб авараг росу тун къватӀихун къотӀизе абун. Гьадинаб унти тӀаде щведал, Аюб аварагас рукӀуна лъабго яс, лъабго чӀужу, гьал лъабго чӀужуялъул кӀиялъ Аюб аварагасда гьарула жидеда цӀарги тӀамун жал нахъритӀин абун. Аюб аварагас цӀарги тӀамун гьелги нахъритӀуна. Аюб аварагун чӀола цохӀо чӀужу РахӀматин жинда цӀар бугей. Лъабго чӀужуялъул цояй чӀола Аюб аварагасул хъулухъалъе. Гьанже росу жамагӀаталъе течӀого, чӀужугин цадахъ Аюб аварагасда росу тезабула. Гьеб дуда бугеб унти нижедаги бахичӀого букӀине, дуца ниж росу теги абун, росу бахинабула. Гьанже мугъалда росги чӀван, гьей РахӀмат уна жиндиего росги вачун росу рагӀалда чӀолила. Росу рагӀалда чӀараб мехалъ, гьанир рагӀалда ругел чагӀиги тӀаде рачӀун, гьаз абула: «Гьаб бакӀалъе мун нахъ а, гьеб нужеда бугеб унти нижеда тӀад бахине гурин», – абун, гьенир росу рагӀалдаги гьел чагӀи толаро. Цинги РахӀматица мугъалда чӀван росгун, мугъалда чӀварав Аюб аварагун, гӀалайгьиссалам, гьал уна цо рохьоялда бакӀги, цо лъияб бакӀги балагьун, ай, аварагас вегизе бакӀги гьабун, цо рагӀду гӀадаб бакӀги балагьун, Аюб аварагги вегизавула, гьас гьадин къваригӀарабщинаб хъулухъги гьабула. Гьанже Аюб аварагасухъан гьай къасд гьабула, РахӀматица къасд гьабула гьай кваназе кколелъул, гьасе чед квен балагьизе вукӀине гьаб росулъ инзе. Аюб аварагасда ккола гьай тӀубанго нахъ ун йигинги ккун, Аюб аварагас гьай росулъ унеб мехалъ ахӀула, мун иналда це, мун нахъ уней ятанани, ячӀа мун иналда це, дица дуда ахирисе васият гьабун телин абун. Я РахӀматица абула: «Ле, Аюб, ле, дир росила, لا تخف يا سيدي، فإني لا أدعك ما دامت روحي في جسدي». Ле, дир рос, мун хӀинкъугейила. Дилъ рухӀ бугегӀан заманаялъ дица мун рехун тезе гьечӀин абун. Гьадинаб ракьалда щвараб жавабги кьун, гьай РахӀматица дагьабги иманги щулаги гьабун, кӀварагӀан росасул адаб цӀунизеги, гьасул хъулухъ гьабизеги, гьасул квана-гьекъей кинабниги жо гьай РахӀматица чӀезабула гьасие. Цо къоялъ Аюбие квен балагьизе арай гьай гьо росулъ жаниб щвараб мехалъ, гьай Аюбил чӀужу йикӀинги лъан, гьал жамагӀаталъ абула: «Ле, мун нижер росулъги ячӀуге, дудаса нижер ракӀ къалеб бугин», – абун. Гьаб жо рагӀи рагӀарай гьалъ Аллагьасда гьарула: «Я БетӀергьан Аллагь, дуда бихьулеб бугоха, кин къварилъун бугебали дие гьаб дуниял. Гьал гӀадамазул нижедехун ракӀ къаниги, гьеб дуца дурго рахӀматалдаса ниж рачахъуге. Гьал гӀадамаз ниж нижеда нижер росуги тезе гьабуна, гьаз гьаб нижер росу тезе гьабунаниги, дуца дурго къиямасеб къоялъ дудаса аскӀоса ниж рачахъуге», – абун. Гьадинаб дугӀа Аллагьасеги гьабун, кӀвараб ризкъи росасеги балагьун, гьанчиги уна гьай рос кваназавизе. Гьадинаб захӀматаб унтулъ вукӀаго Аюб аварагас уже гьанал хӀапаралъ кванан тӀад гьан хутӀун букӀуларо, кожаги ракьаги гурого. ХӀатта хъвалеб буго, гьав Аюб аварагасул черхалдаса цо хӀапара бортараб мехалъ, Аюб аварагас гьаб хӀапара босун нахъе лъолеб букӀун буго, ле, Аллагьас дуе кьураб ризкъи кванайин абун. ГьададигӀан сабруги хӀехьон, гьадинаб къварилъи, захӀмалъи хӀехьон, гьадинаб сабрулда вукӀула Аюб авараг. Гьанже цӀакъго заманги халалъидал, цӀакъго захӀмалъараб мехалъ чӀужуялъ Аюб аварагас гьарула: «Ле, Аюб, мун вуго Аллагьасул расул, Аллагьас дур гьариялъе жаваб гьабичӀо толаро, дуца щай Аллагьасе гьарулареб гьаб унти тӀасаги босун, ай, мун сах гьавейин», – абун. Аюб аварагас цӀехолего РахӀматиде, гьаб нилъер рахӀат, Аллагьас магӀишатги кьун, лъимал кьун, лъикӀаб магӀишатал Аллагьас чан соналъ нилъ тун рукӀарал? РахӀматица абулеб, 8 соналъ рукӀайила. Цинги Аюб аварагас, гӀалайгьиссалам, абулего, гьеб 8 соналъ гьаб захӀмалъи, къварилъи, балагь хӀехьечӀого жинда Аллагьасда гьаризен жив нечолиланги абун, Аллагьасда гьаруларо Аюб аварагас. Гьанже гьадин 8 сон гьаб къварилъи захӀмалъиялдаги гьасул уна. Цинги гьасул Аюб аварагасул тӀад гьаб гьан кваназе, хӀапаралъе тӀад кваназе гьан хутӀичӀеб мехалъ, гьаб кӀиябго хӀапара бала Аюб аварагасул мацӀалдаги ракӀалдаги. Ай, мацӀги ракӀги кваназе. Гьадинан захӀмалъи къварилъиялда вугинги Аюб аварагасул цониги нух Аллагь рехсеялдасан мацӀги, Аллагь ракӀал кквеялдаса ракӀги машгъуллъун гьечӀо. Гьанчи гьаб кӀиего хӀапара кваназе гьанги гьечӀого гьаб мацӀалда ракӀалде бараб мехалъ Аюб авараг цӀакъ пашманлъула. Гьанчи Аллагь рехсолеб мацӀги ракӀги ищха гьанчи нахъ босизехъин бугеб абун цӀакъ къварилъиялда ккараб мехалъ, гьеб мехалъ Аллагьас Жабраил малаикги витӀун, Аюб аварагасдасан гьаб захӀмалъиги нахъе босула. Аюб авараг вукӀаралдаса лъикӀаб черхги кьола, лъикӀаб магӀишатги кьола. Ай, вукӀаралдаса лъикӀалде вачула Аюб авараг Аллагьас. Хал гьабе, диналъул вацал, ос аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагзаби Аллагьас аварагзабазухъе тӀамулеб бугеб захӀмалъиги, гъоз хӀехьолеб бугеб къоги, гъоз бачун гьабулеб букӀунеб бугеб сабруги. Нилъ дагьа-макъаб жо нилъее тӀад тӀамараб мехалъ чӀвачӀвазе лъугьуна, гьаб букӀизе кколареб гӀадин. Гьелъ гьаб тӀаде бачӀараб къварилъи, захӀмалъи хӀехьезе ккола, цинги рахӀат бачӀараб мехалъ шукру гьабизе лъазе ккола, нигӀмат кьураб мехалъги шукруги гьабизе ккола, цинги къварилъи, захӀмалъи бачӀараб мехалъ гьалда сабруги гьабизе ккола. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «صبر ساعة على المصيبة». Гьеб тӀаде биччараб балагьалда цохӀо сагӀаталъ сабру гьаби, «خير من عبادة سنة», тӀубараб лъагӀелалъ гӀибадат гьабиялдаса хирияб бугила. Аллагьас кьеги нилъее Аюб аварагас гӀадаб сабруги, нилъер руччабазе кьеги Аллагьас гьаб рахӀматил гӀадаб иманги. Бихьулев, диналъул вацал, гьаб рахӀмати гъоб дагьаб заманалъ хӀехьараб къварилъиялъ ахир къадги гьалъие щиб щвараб. Гьелъ Аллагьас разилъи щвана, алжанги щвана, аварагасул лъадилъ йикӀинги щвана. Гъол дагьаб къварилъи яхӀ гьабичӀого руччабазул къисмат кин ккарабги гьазулги хал гьабе. Гьаб жо буго нилъее мисал, гьадин жалас нилъеца мисалги босизе ккола. Дагьаб захӀмалъи, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, захӀмалъил хадуб бигьалъи букӀуна, бигьалъил хадуб захӀмалъи букӀуна. Кидаго цо ситуациялда чи вукӀунаро. Гьелъ гьаб рахӀаталъги удовольствиялъ нилъ жужахӀалде рачуна, къварилъиялъ, пашманлъиялъ алжаналде рачуна. Гьелъ гьаб дуниялалъул рахӀаталъги удовольствиялъ гуккизе рукӀинчӀого, къварилъи, захӀмалъи бачче, кӀалал ккун, къаси-сардилъ гӀибадат гьарун, гьадин захӀмалъаби рачче, цинги ахираталда, иншааллагь, рохизе рохила. Цинги Аллагьас Аюб аварагас, гӀалайгьиссалам, гӀадаб сабру нилъее кьеги, рахӀматил гӀадаб иман нилъер руччабазе кьеги, цинги хӀехьезе кӀоларес балагьалги Аллагьас нилъее тӀад тӀамугеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.